Президент гранчӗсен фончӗ кӑҫалхи конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртнӑ. Унта 87 регионран усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсем 10 000 ытла проект тӑратнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсем валли 4 миллиард тенкӗ ытла хатӗрленӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла, Чӑваш Республикинчен тӑратнӑ ӗҫсем те малтисен йышӗнче. Коммерциллӗ мар ултӑ пӗрлешӗве хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫлама 7 миллион тенкӗ куҫарса параҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи спорт аэробикин федерацийӗ Президент гранчӗсен фончӗ ирттерекен тупӑшӑва пӗрре мар хутшӑнать. Кашни спорт лапамӗнче инструктор. «Чӑваш Ен вӑйӗ санран пуҫланать» проект хальхинче ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче. Ӑна пурнӑҫлама миллион тенке яхӑн укҫа уйӑраҫҫӗ. Вӑл ытти ӗҫсенчен уйрӑлса тӑрать. Пур япала та урамра иртмелле. Ахальтен ҫапла йышӑнман. Сӑмахран, Ҫӗнӗ Шупашкарти паркра уҫӑ сывлӑшра ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли лапам пур. Унта спортсменсем те час-час тренировка ирттереҫҫӗ. Спорт аэробикипе Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ командин аслӑ тренерӗ Оксана Дьячук каланӑ тӑрӑх, вӑл лапамра спортсменсене курсан хулара пурӑнакансем пӗрмай пырса калаҫаҫҫӗ иккен. Ытларах аслӑ ӑрурисем. Ҫынсем тренажер ҫинче мӗнле ӗҫлемеллине пӗлмеҫҫӗ, кирлӗ хусканусене палӑртаймаҫҫӗ. Паллах, кун пек чухне инструкторсен пулӑшӑвӗ вырӑнлӑ. Вӗсен йышӗнче ытларах Чӑваш Республикин спорт аэробикин пӗрлештернӗ командине лекнисем пулаҫҫӗ. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерме хатӗрленӗ те проекта. Ҫавӑн пекех хаваслӑ спорт вӑййисем, ӑсталӑх лаҫҫисем, ҫӑлтӑрпа зарядка та ирттерме палӑртаҫҫӗ Президент грантне тивӗҫнисем. Эпӗ спорт аэробикине юрататӑп. Эпӗ Мельников Лука ятлӑ. Спорт аэробикӑна ҫӳреме юратап. Эпӗ нумай ӑмӑртусенче ҫӗнтерсе пытӑм. Гранта пурнӑҫа кӗртсен ҫак ачасем пек аэробикӑна кӑмӑллакансен йышӗ ҫеҫ мар, спортпа туслашакансем те нумайланмалла. Президент гранчӗсен фончӗ ҫак кунсенче тата тепӗр конкурс пуласси пирки пӗлтерчӗ. Кӑҫал та грант илес текенсенчен нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа кирлӗ хутсене йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова, Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.